umuraperi mani ushobora kuza ngaho ukaturirimbira sijui mazero sijui makwa ibintu vy'urukundo ari umuraperi arimba urukundo urumva Fabilove ariko arimba urukundo jewe no sara uramusugiye je no gwariyo ni rap vugisha ukuri man sikutubesha umuraperi mani ntaja mu bintu nk'ivyo umuraperi ni n'umurasta umuraperi ntigera besha vugisha ukuri Bifes ntabwo ari umuraperi je ndabihakanye n'izina ry'Imana no muzi ingwano iradutse muri rap naho umuriro watse mbe nindazo uzimya yumviriza ndakubwira nibaterana iminwa baterana amajambo twe dukeneye kubona project none ujya muriro hagati ya Big Fizzo na Bface nindazo uzimya koko Bface nta bintu vyatari woba urakora muri uno muziki wacu nta mateka urakora nkayo Big Fizzo amaze gukora so c'est pas bien kuja kuri account ugashitangura kwigamba ngo umuraperi murumva ukeneye ngo bato ujya Fizzo no mu legend ni sogokuru wacu hariho abantu no munsi bariko baratrendinga mu muziki ari nguvuze wiwe ariko Bface nta muririmbyi numwe novuga ngo wewe ngo urafise ngo umaze gufasha na benshi no munsi bariko bahagarara bavuga ati ngo ijya ni kiki oya kiki ntibize nimuze gutangura kiki badaye bize guhera mutukanye ku bavyeyi bize kumera nka bya bindi vya wewe Bface na Dramati urani iyo vyahere umwe muri mwe bwe yaratibutse basi kumwe yatibutse bamwe bavuga ngo ni kiki ariko umwe yatibuka no munsi ntiko turamwumva jeje nyene ngano ukubita freestyle ngaho ugaca wiruka apane bive vya Bface imane kwa changaho atera umuko Jesu n'umuraperi bajya niyo mpamvu ndagwe bajya n'abataperi jewe ndiri mbarring basi vuga ndagwe freestyle ndagwe freestyle shirako twumva nikupige freestyle nikupige freestyle piga bila beat let's go yeah go barashuha bagashuha umuziki tukabashusha bakora makiki twebwe dupo ugakora amahiti ntabwo twiyemera ariko baratuzi hariya baratwemera shaka ubaze imahanga bari bazi yuko tuzokwama ni baby boy chagipeti kiva Kenya paya kuri beat kirapa nkiva mbaya ngina speed kurusa speed man wallahi nta mikino ndira man reka imihari we Bface ndakurenze ku kuma vase tekana we mutama Yes, reka ndabaramutse nongere ndabifuriza ibihe byiza aho muri hose aho muherereye ndaze hari abari mu bitaro cyangwa abagwaye ari bari mu zindi ngorane zitandukanye ndabamenyesha ati yuko aho biri hatariho vyirigwa naho vyiriwe seho birara we senga Imana gusa bamera neza senga Imana imbere ni heza kandi biguma bigenda neza iyi ni Buja Town TV kurundi ruhande turi kumwe n'umutumire Baby Boy 21 kubesha ariko na imisi senoz uzokwa mubabwira imisi yose Buja Town Buja kwa kuki mutotangura ikiganiro direct man kubabwira bagire subscribe baramaze kubigira batarabigira ni babigire apana kugumu tous les jours man laisse tomber erega quoi erega no kwamiza yefo kushanja abantu nibakumenyere rega c'est ça nkubu hariho nk'abatanga changer le comportement hariho nk'abatanga kwa no si Buja Town TV none ninda tayizi hari abatazi ko riraje ninda takuzi ebana niraja turi kumwe kuri mikro ya mbere ya kabiri ni Baby Boy ninda tatuzi none twagarutse rero rutwitsi nje kubatwikira sasa umve turi muri place zimvye sana undi niho umukozi wa Dogo hama ukorera ikiganiro no we nawe uratanguye rero apana blague ni izina ry'Imana uzoshaka kubazi Dogo imani semankuzini semankuze numukuze setakuze oui c'est pas blague man none ahantu utabeshe Dogo ni kuze wawe ni izina ry'Imana wanashaka tuwa mu telefone tukamubaza none DJ Susi ni mail wiwe none twari komeki none kubera iki gihe heruke no ntigeze ndabonana nawe nani makutubonani gasima katubonani twarabonana gusa silence gasima katubishira mu public Dogo we yaramaze gusaza kwanza ubu ni gra Dogo we yarabaye muremure guys Baby Boy yaraberewe kama kawaida yangu si unajua tuba turi mu vyunguka tugapendeza ubu hise baratwenze sasa hivi na sisi ndo tunacheka
I'm so happy man. Bebo amakuru imisi none. Ya namakuru imisi vraiment ni fresh turashima Imana kweri. Twaherukana kera musaza. Ya mve nanje nagarutse rero ndaguha ibintu. Umve. Kada gapeti man. Kada gapeti niko gari gatuma bifesa sara vyatara cangana ikigwarasta. Nuzenya ni siroso sirosos. Stirozo. Siros ni siro. Stilo. Umpeti ndagi. Papa love. Ati rero kurundi ruhande yasajije beef. Man beef aguma yandika ama caption yatari wo nyene nanu zenya grandpere Kizemba yasaze wallahi. Grandpere Fizzo. Umwise Kizemba none umusore. Amaze kugira abana babiri umwe afise 25 undi ari muri 23 ans. Uyo vraiment kiri umujene si papi none gatwe turabuzukuru. Oya ntakiri umujene ujya n'umutama twubaha. Ni papi n'umutama. N'umutama twubaha. Uyu ni papi bamwita legend. Kiwaze rero umuntu w'umutama ugasangura gufakana na bifes muriko mupfuburofa gusa ngo mufarape. Deja mwese nta n'umuraperi n'umwe ari mwose n'abataperi. Bon hagataho utabigiye ku muriri ubihere aho bigeze no munsi hari ibintu biriko birasirikira cyane hagati ya Bface on the floor na grandpere ni grandpere c'est grandpere man yarashaje bro iminkanyare ushaze kuna baguna jifanya kijana Fizzo nawe wapi none nguva wait none acha gufira kuri stage nka Costatich Fizzo nawe cyangwa magufira kuri stage nka Papa Wemba oya na turekere atuache muziki man narega marasa ashushe twikorera akazi ego aho batanguye batakana na Bface nkawe nka Baby Boy no munsi usigaye uvuga ngo uri umusesanguzi uri kukurikiranira industry hafi y'umuziki nta kitabana kimutazi ajya amajamba rikava kuki at this time hari indirimbo iruka gusohoka ya 90 na ni Creole ni Stilo indirimbo wo mupeti na 90 ijya featuring na 90 ujya boro rero urumva hari amajambo ujya mupeti yaririmbye y'ubutandero indirimbo bayise ivyo bito ya umva bari abatutsi umva ivyo bidoma mu bisanzwe niko bashatse bavunga none abamazi imese ko baratukana ku master bamwe bapostinga ngo nabami ba rap abandi ngo mbega ngo goromogi ngo wacomye ngo warugosoye none siko ya postinze kuri stati grandpere Big Fizzo biriko birababaza ni kuvuga ayo izo nduru zo ziva ku iyo ndirimbo ujya mu peti aracokozana tu kandi Peter arashoboye tuvyemera oya navyo ashoboye vraiment ashoboye iwawe je wanje nashoboye kwa nashoboye na gato man none ugiye ngaho kavuga ati ngurumva jewe nawe ubare man iyo ni message eske ni message uri kwa abantu abaraho nabo amatwe gacamenika Bface navugisha kuri kamatwe yiwe yamenetse apana kuguma akominduru ngurumva ngo mpete ngo garadusuzugura ngo mupete ngo aje ngo hirya yejo ngo urumva ngo atangwe kudukangura ngurumva ngo reka kominduru ngo nk'umusuzi wo mu gatondo iyo migani nahireke navugisha ukuri ko mupete akaramumena amatwi dutere konsenga ibintu bihera umupete ahinduke ushaka bato rero ni habe bato jeje nyene ngano ukubita freestyle ngaho ugaca wiruka apane bivya Bface imane kwa changaho atera umuko Jesu numuraperi bajya niyo mpamvu ndagwe bajya n'abataperi jewe ndiri mbaring basi vuga ndagwe freestyle ndagwe freestyle shirako twumva nikupige freestyle piga bila beat let's go yeah go barashuha bagashuha umuziki tukabashusha bakora amakiki twebwe dupo ugakora amahiti ntabwo twiyemera ariko baratuzi hariya baratwemera shaka ubaze imahanga bari bazi yuko tuzokwama ni Baby Boy chagipeti kiva kenyapaya kuri beat kirapa nkiva mbaya ngena speed kurusha speed man wallahi nta mikino ndira man riki hari we Bface ndakurenze ku mavesi tekana we mutama we Fizzo dongori nzogu kubesha unasikia kitu wewe unasikia freestyle nsindirimba hip hop man oya none uri umuraperi cyane bro man ntabwo ndi umutaperi my G ntabwo ndi umutaperi bro je ntabwo ndi umutaperi ibintu ukoze biranganze oya ndagwa freestyle tu je urumva je nta nduru zombona ko ngo ndiko ndatera induru allez lancement bazotinda badutahure batwumve bazotinda basi badutahure basi
basi turindire reka nishure on the floor yavuze yuko akeneye bato na papi agomba bato na papi umu grand père wacu Big Fizzo mu muziki ngo agomba bato basi reka jeja party ya grand père je baby boy ndayifati ijya party yiwe nyimba papi yaratinye Big Fizzo nyimba yaratinye reka je mfate party yiwe je bato ndayikore je na bifesi competition je n'amafaranga ndashete niya nsinda kuri freestyle atora amafaranga none uno musi rukuza wemeza yuko bifesi atari umuraperi ujya no mutaperi man umuraperi man ushobora kuza ngaho ukaturirimbira sijui mazero sijui makwa ibintu vy'urukundo ari umuraperi arimba urukundo urumva Fabilove ariko arimba urukundo jewe no sara uramusugiye je no gwariyo ni rap vugisha ukuri man sikutubesha umuraperi man ntaja mu bintu nk'ivyo umuraperi ni n'umurasta umuraperi ntigera besha avugisha ukuri bifesi ntabwo ari umuraperi je ndabihakanye n'izina ry'Imana zero rapper c'est pas rapper uno musi rero ku ruhande rwa Big Fizzo nawe bariko baterana amajambo nabonye ejo bundi apost avuga ati ngo yanyoye urutagoso nabibonye post bijya bintu rero hari abatari bazi ico biriko birava ko gushika no biriko biva kuri iyo ndirimbo yo mupeti kandi rero ndirimbo yabagize iki ndayumvirije inshuro zibiri n'ubisa ata message nta message nimwe irimwo gusa nyene basi irimwo je nibaza amajambo yabaye karabavugisha najya 90 yashoboye kuririmba muri rya ndirimbo 90 kubera 90 no muri legend wo muri rap kandi aremewe turamwemera 90 turamwuba vraiment sasa rero ikintu cyababaje bifesi urana bifesi amaze imyaka myinshi avuye mu nzu ya mukayanza ure ni mutoka mbari ni mutoka birimani niko twobivuga rero birabaje ko umupeti nka philosophe indirimbo zibiri collabo na 90 bifesi yo collabo yarayirondeye imyaka myinshi kwa 90 arayibura gacabona rero uno musi muziki uno musi ni strategy naka strategy tukadogo tunapenya umusana gacha kurondera collabo tayari unapenya zako ubwenge sasa skripa okay uno musi rero aho bigeze hariko haraba wanashima ama insolite menshi sana biriko biravugwa byinshi aho bariko bavuga ati none baratakanye barafatanye mu gahogo we nawe ukacuvuga ati ku ruhande rwa Big Fizzo abariko nabo bagaruka bavuga ati Big Fizzo ivyo none ari kuvyitamwo ivyo ni ibintu bisanzwe eske none erega nujya mu Peter ko yirondera ubugari bwiwe a party yiwe none gasha nejo bundi akeza neti ni yamukura kwa maboko kujya mudogo akaja down eske question pour papi Big Fizzo urashobora wewe kumushira muri Bantu Boy ko nabandi bakunaniye ba Double J bakunaniye kurera bakiriko barakunanira kurera ba Endo Mike barakunanira kurera ba Shan Queen barakunanira kurera wowe philosophe ubona wo murera se ariko hagataho kugira bifesi yishure ni kubera nako Big Fizzo kugira yishure ni kubera bifesi yavuze ati abaraperi bose muriko muri doga mutikoze kuri Big Fizzo naundi ashobora kuba ngo niwe Big Fizzo niwe muraperi bemera je ndakeneye basi wowe nyene nga umbwira indirimbo ya Fizzo ya raputse ngangari umaze ngangari ya wapi irene ni rap sasa ngangari ni rap ndakubwiye mu ndirimbo rero nshasha wowe urambeshe honyene urabeshe n'abantu bako barakurikirana ikiganiro honyene cyambere nambe ijya ni rap cyangwa n'ubuswage urazi rap cyari ico bro rap rapa mani nakuruhuka bro gute why Fizzo ntari umugacoma abaraperi bose baracomura umugi ivyo vyemezaga baby ndavyemeza none wewe eske urazi kugira uririmbe nka 20 minutes utaruhuka eske atamwotse ufata wowe wumva wewe none ibaza impamvu ya Grand Père Big Fizzo ya postinga kuri stati yandika ati ngo uro munsi ngo wacomye urutagosoye ni kubera iki kubera azi umuraperi wese ategereza gukwega kotse karaba kugira ronke imistari kugira akora amahiti ya hatari niko bimeze mu bisanzwe basi ijya ndirimbo yijya mu peti na 90 bakeneye kuyifuvya ibure
abari bo rero basigara bavugwa. None uno musi ko Big Fizzo ariko nako B-Face ariko aravuga ati uno musi umuntu wenyene atinya kuri rap ni Big Fizzo wenyene. Ni wati akene bato ingorane ni imwe ko atavuga uwamwigishije rap. Duhaye makuru rero none ko oya katavuga Fabilove umwami w'abarapera mu Burundi naje nemera jena niwe nemera jewe ariko mbwiye Big Fizzo man jamais dans ma vie man je ne comprends pas sindagutahura sindakumva. no musi rero uriko uravuga yuko B-Face yigishijwe kuririmba. None niyigishijwe kuririmba none na Fabilove man umunyakanyosha se na Fabilove none bien amwigisha ambwira ati ko rukugira uku andikuku hapo nuku respect abaguhaye indero mu muziki muri rap man. None Big Fizzo yatinye B-Face koko umviriza aba bajama n'amajambo y'uburofa bariko baraterana ngaho bro. umuraperi ukuri statistique entrée dans studio commencer alors chanter repo posta twumve ivyo wakoze rap ndugwe na rap mururazi ni yayi rap murarazi man ivyo bintu nanaho bihuriye deja. Numéro 1 c'est Fabilove. Mbeba mitakeshan boy. Keshan boy man. Ico kintu gisigura iki? Keshan boy. Umuntu akesha kuri rap. None hari uwundi umuhungu akesha kuri rap. Hari uwundi none. Ni wenyene bro. Oya cyane mu bisanzwe barabitse n'abafana muvugisha ukuri. Mumbwire undi umuraperi ngaha mu Burundi dufisa ruta Fabilove. Mumbwire abantu mwumva rap. Muca mugenda kuri YouTube ya Fabilove. Muce munyumviriza indirimbo yagize challenge, indirimbo ya Eminem ayisubiramwe mu Kirundi arasaba challenge arabura n'umuraperi. Ntibavuze ngo B-Face n'umuraperi ngo Fizzo n'umuraperi ariko harabuze umuraperi numwe muri abo babiri asubiramwe challenge yishura. Uno musi baricaye ariko rero katubabwire ko twebwe twari comedy vuba ijya ndirimbo basi ya 90 na Philosophe irishugwa. Apana uraba bana badafite ibintu by'amajambo. Numvise unashoboye project bro. Numvise unakaze man. Bro ndakongera yindi. Aya ndagwa freestyle. Ndagwa freestyle. Reka twebwe twaraci. Ocu natwi. Twe twaraciye rega kwa Fabilove man. Muri bidogo vyiwe. Umve twaramuciye inyuma bro. Vyemere muri bidogo vyiwe. Kawaida. Kuri koya Jen sindirimba happy. Narigeze gucayo nyene kwiga tumwe. Nagira ndakubaza uri kidogo ciwe. Oya aho vraiment happy. Gusa nyene nageze kuja kwigayo tu. Ndi umunyeshuri. None kwanse kuvyemera. Oya ndi umunyeshuri. Uri kidogo ciwe. Narize kuri nize ama freestyle. Ntabwo ndi umuraperi sinokwemera ko ndi umudogo we kuko je sindi umurimbyi wa rap ndi umuririmbyi wa R&B. Je ndi umunyeshuri wa Jesus. Uramuzi? Ntawe nzuye. Papa Dogo A. Ni izina ry'Imana ushaka kubaza. Je naremvye muri Jasmine. Urayizi Jasmine wewe? Jasmine ntayuzi? Ni timu ya Papa Dogo A. Ukacugaruka ukacuvuga ngo Dogo A ni cousin wawe. No si cousin none se umuryango umwe gatwe muri family twese turabastar turabaririmbyi. Turaba superstar. Twari comedy. Uramutse tukume na Baby Boy. Ama weekend y'amashow ibiki ibintu nk'ivyo ama comedy muri industry. No musi ingwano iradutse muri rap naho umuriro watse mbe ninda zowuzimya. Yumviriza ndakubwira. Nibaterana iminwa baterana amajambo. Twe dukeneye kubona project. None ujya muriro hagati ya Big Fizzo na B-Face ninda zowuzimya koko. Je nije nzowuzimya. Bajyana n'umwazo ushobora kuwuzimya. Ibijanye n'amajambo Big Fizzo ariko araterana na B-Face. Baby Boy araja aratubwije ukuri iyo vyaje bituruka. Wait. Nakubwiye. Conseil gusa. Mu vyubahiro vyawe grand-père. Papi Big Fizzo. Conseil pas demander l'argent. Vraiment. Uri legend ntabavyanze. Umaze imyaka myinshi. Kuki utotubera exemple comme ça bi. Amajambo menshi ibikorwa biki. Bisigura iki. Nyimbo uri mu legend ntamuvuga kuri legend. Nguri nimero 1 ngo gushika sinzi nimero 8. Reka kwishurana rero n'abana biwawe wewe abuzukuru bawe uduha ibikorwa. Ko ni waguma dutera ibintu vy'amajambo ubu uri kuradutera effort au travail. Rero vyiza woceceka car mets ta bouche papa.
pas parler beaucoup. Travail, man. Duha mahiti sasa. Basi yaba ariko yishurana na intifu. Vyonjohera. Na intifu se regende, numu regende mani muri hape. Ariko yishurana na Fabilove, vyonjohera se regende. Ariko yishurana na Satbi, vyonjohera. Ariko yishurana na Dr. Cloud, vyonjohera za Desire vyonjora kuko abona aba legend mani mu muziki. Me uko wishurana na BIG FIZZO. BIG FIZZO atangwe kuririmba ndamubona avec mes désirs. Ndamubona avuye ngaho mu Kayanza ndamubona. Ugacha wishurana BIG FIZZO desha. Umuntu ni witesha valeur man. Kandi umuntu akongera kiya valeur. Jiwazo uko ushana n'umwana muto sana. Umwana ubonye ingene haguruka, ingene yavura, akiga gutambuka dede, agatambuka, akiga kuvuga, ugaca utangura vraiment kugirana na competition mwishurana. Calme. Iyo ni nyishu yonyene. Kuki atokwiga kuri Satbi? Eske urigera ubona Satba post ibintu byo kwishurana n'abantu? Ni calme, akachagua project. Tayari man. Babizi. Niyo kizimya moto bro. Ibintu vy'amajambo navyo dukeneye twebwe man. Jenduru zabo za nazihaze naho mpamvu ni ngaho imbere ya kamera na micro vraiment. Niyo mpamvu rero uri ngaha uje kubanguranya. Hari umwe mu bafana badukurikirana cyane yantumye ubutumwa ati tubarize baby boy kizimya moto ninde mwizi bifu z'abantu babiri. Ni baby boy nyene. Semwa ni je kizimya moto. None gashaho tubwizanye ukuri. Zino mpanuro ntanze ngaha. Utari kirofa vraiment. Wowe urakuzumva kazitahura. Zino mpanuro niko natanga ngaha. Ndiko ndazimya umuriro. Ndiko ndabanguranya intambara. Uri umuntu w'ubwenge. Aha wowe urakwiga isomo kwere muri aya majambo ndiko ndavuga imbere ya kamera kwere no kuri micro. Ndiko ndabaha conseil. Umuntu w'ubwenge yumvira ngaha. Kuko no murundi acumugana ati umwana w'induru yumvira mu bwenge sivyo hivyo. None ko twe none umwana w'induru ni yumvira mu bwenge none man. Sivyo hivyo. Les gars, c'est ça. L'enfant de tête, il commence à écouter dans la bruit. C'est bruit. C'est ça non? Alors France, David vous êtes mu gifaransa man. Est-ce que ninde yoja kuri kamera umwana w'induru yumvira mu bwenge man. None suko nyene kuki twega sana kubera numvise uvuze amakosa. Non c'est pas c'est faute, c'est pas faute man. C'est ça man. Nuko nyene bro. Guys, ego baby boy atinga umwana w'ubwenge yumvira mu nduru. Ariko aratanga impanuro ku ruhande wabo gwa BIG FIZZO cyaye ku ruhande wabo gwa baby gwa BIG FIZZO BIG FIZZO Ewana umis niyo mpamvu ya maforsa kumbe ni BIG FIZZO no mutamara force BIG FIZZO ara force ibintu kungu ushaka kuja muri rap ushaka kuja muri R&B ushaka kuja muri trap qu'est-ce que tu forces? Laissez une seulement faire un seulement. Et ronderera hamwe. None bavuga ngo faire ni seulement. Quoi? Igifaransa rega kiri des sortes byo warubizi. Sorte yawe. Arico ngaha mu Burundi nico mu Bufaransa. Il y a les français dans l'école avec français des hommes. Karabaye. T'écoutes? Baby boy no musi nawagarutse nk'umu comédien muri industry. C'est pas comédie man, je parle t'écoutes, c'est pas good alors. C'est pas comédie, n'a pas comédie man. Je ndiko nagerageza basi kumvisha n'aba diaspora bari hanze batumva ikirundi bumva igifaransa. Je parle deux langues, français avec kirundi. Okay, nk'agasoni karugi tugana ku musozo w'ikiganiro cacu. Nkawe nka baby boy nk'umusesanguzi. Ni ayo impanuro wohereza abaririmbyi bacu bariko baratwereka ibintu vy'amajambo atari meza ku mbuga zabo ngurukana bumenyi batukana baterana amajambo. Hari umufana bitaryohera humuriza umutima wa mufana wongere uhanure n'uwo muririmbyi n'ubundi bariko barashamirana bariko bapfa vya bintu nyene we wavuze bapfa indirimbo ya mugenzi wabo irikira
iravugwa cyane ku mbuga ngurukana bamenye gushika no mwanya. Okay, reka nangore kuri Big Fizzo. Yo, papi, aujourd'hui tous les artistes, ils vont commencer à leur partie avec une stratégie. Akirondini kuvuga uno musi umu artiste wese mu muziki wiwe arafise stratégie. Il a trompé moi, mais pas de problème. Umuririmbyi wese arafise ingene akora. Arafise stratégie ziwe akoresha mu muziki wiwe. Ego philosophe ndamutahura. Hajya umaze kubona umuntu yemeye kumwa uno mushatsi wo ngaha hagati. Hari umujene atarasaza. Akareka umushatsi wa pembeni. Ni mind man. Ni creativity. Nawe nyimba warakreye kuko Big Fizzo yarakreye nta muziki n'umwe wiwe atabitutsi na bimwe biba bibura. Niyo strategie wakoresha urumva Fizzo atarimye umuziki urimo ibitutsi nta ushika. Rero nyimba umupeta afise ijya strategie yiwe yo kwinjira abaraperi nibareka ibintu byo guterana amajambo guterana amabushe nibaje muri studio bamwishure bamwishure apana ibintu byo kumastati no legend uri mu legend ugacitangura gutukana na Bifesi na bintu vyatararakora man Bifesi no munsi indege Big Fizzo ariko arurira Big Fizzo karurira indege kuva ano hanze arena retour akaza gukora ibiteramo ngaga asubirayo arena retour rero maze kwishurana n'umuntu nka Bifesi ubu uri kuripondekesha izina giwawe so nagomba umufana wa Big Fizzo wese yoba atahura umuziki wa Big Fizzo amutahure Big Fizzo ndamuzi namenyereye n'umuntu wa mbere apanika ameze nka Lolilo wana Lolilo yumwinjiriye aho nyine uzova ko umbwa we imbesire arapanika gatangura gutuka Big Fizzo nawe yeni kwa ameze man Big Fizzo ni ngoni aratora ngo etakupiga we bono umbwa uriko uramwinjirira man kumbe ntabwo ari vyiza bro uriko werekana image mbi deja Fizzo afise famille man afise abana bakuze deja afise nabuzukuru naje ndi mu buzukuru biwe ni kuvuga rero umufana wa Big Fizzo ntajye umuhari nabandanya mukurikirana gusa ibintu Big Fizzo karadukorera naje vraiment vyambabaje ni nayo mpamvu uno musi ndabivugiyeko kare je mvuze ijambo abantu baratera induru ngo Fizzo ngurakunda kumwataka ariko mu nyuma bara nawe yavuga ati kumbe wa mudoga ibintu avuga nivyo comportement za Fizzo jewe vraiment ntabwo ndazikunda nahindure comportement apana n'importe qui n'importe quoi aranditse stati nawe aho nyene urishuye c'est pas bien tous les jours Carme ico kintu kirafasha umuririmbyi Carme ni nyishu ku muntu wari we wese mu gihe umuntu akuvuze ukinumira ukamwumva ukinumira ni izina ry'Imana biragufasha kuko aca yibona wa zero wa undi yakuvuga nabi avuze ukinumira nico kintu satu bimisi yose azokwama abaruta ari Carme ntabwo afite ikintu cya bush reka nje kuri Bifesi nta bintu vyatari woba urakora muri uno muziki wacu nta mateka urakora nkayo Big Fizzo amaze gukora so c'est pas bien kuja kuri account ugacitangura kwigamba ngo umuraperi murumva ukeneye ngo bato ujya Fizzo no mu legend ni sogokuru wacu hari abantu no munsi bariko baratrendinga mu muziki ari nguvuze wiwe ariko Bifesi nta muririmbyi numwe novuga ngo wewe ngo urafise ngo umaze gufasha deja nawe we nta urishikana ugatangura gucrea beef na Big Fizzo man c'est pas bien vyiza conseil gusa no guha banza upambana ugwane ureke ibintu vya bushe naho urigeza ubanze nawe uduge nkawe wiyubake kuko deja Big Fizzo aramaze kubaka lebo Big Fizzo aramaze kubaka abajene aramaze kubaka umuryango hari abantu no munsi bajya kuri Big Fizzo hari abantu no munsi bako bakuta ama views ya mamiliyoni kubera Big Fizzo ariko wowe nyene Bifesi kugira nko miliyoni imani n'intambara n'imyaka bro ugaja ngaho ugacitangura kwikompara n'umuntu yatanguye music imbere yiwawe wewe uno munsi nta n'imyaka basi novuga 5 uri mu muziki bro ugatangura kwikompara n'umuntu amaze hafi imyaka man Big Fizzo afise hafi nka 50 ari mu muziki mbe waruzi yuko Big Fizzo akunze kuri Kidumu urazi ko Big Fizzo afite imyaka Kidumu uko nyene ni izina ry'Imana bro je naratangaye man rero Bifesi vyiza nasabe pardon urumva asabe pardon vraiment yarako nyimba ari trend mu wamukeneye imbere ukora trend banza wandikira umuntu mukore kiki nkuko abatanzania babikora
na benshi no munsi bariko bahagara bavuga ati ngo ijya ni kiki oya kiki ntibize nimuze gutangura kiki badaye bize guhera mutukanye ku bavyeyi bize kumera nka bya bindi bya wewe bifesi na dramati urani iyo vyahere umwe muri mwe bwi yaratibutse basi kumwe yatibutse bamwe bavuga ngo ni kiki ariko umwe yaci yatibuka no munsi ntiko turamwumva rero ico nico je niyo concernance nijamura ngomba gushikiriza cyane cyane ku bafana b'umuziki w'indundi alhamdulillah umuziki w'u Burundi kuratera imbere buke buke gusa ikintu nkene muze muragura namwe amamega sana muze muragura amamega sana namwe mube update nk'ibindi bihugu tubakarorero uno munsi umuziki wacu two turagerageza kugarura tuduge kuruta abanyarwanda nubwo umugenzi wacu aheruka gusnicinga mugenzi we muri groupe inderera ayo makuru amakuru ndabasi nzavuga mu kindi kiganiro vraiment none erega chaki kirekire amakuru ya We Love Music ingene DJ Fernando yasniche Melanini Boy aramusniche ayuzoya duwa nzoyabaha next nyene karagaciye nko gusa mu mbabari rega nimugire subscribe nimugire subscribe kugira notification bazoyibona inkuru ni nyinshi iyo notification kugira bazoyibona inkuru ni nyinshi nibagire subscribe mugire subscribe kuri Buja Town TV hama ubukurikira ndabakubite new news ivyo mutari muzi nibagume bababesha babahuma amaso izo ndini TV online zibabesha zitabaho kuri je ndavize ukuri ngaha nahani munzo gusanga atari kuri Buja Town TV neza cyane comment share subscribe vyose bro urababwiye bro karagacemo kajya gusa sangu usozera rero yego kweli nsozera guys baby boy nagarutse maze ubu banyita inkoni ya industry nzobakubita tabapiga fimba wala bamwe bita ngo nabatananirwa ivi ni kubapiga urana bose bajya bose turafise amakuru yabo bose mwene mugire gusa subscribe jera amajambo menshi se kuvuga no munsi mwe tumungo tubi ibikogwa wa inkoni ndabapiga unza bakubita inkoni y'umuriro inkoni ya Musa thank you bro thanks my G acha nikushukuru bro na mimi nakushukuru sana tu kuni blessing here merci n'umufana vraiment umufana nuke demire muri mikasha de plasma yo gushika haboro turi umunsi ibintu bisigaye byaranse papa c'est la même sauce enjoy reka nshimire abariko baradukurikirana muri rusangi yari jewe raje kuri micro ya mbere mane vyo bona manda bikubuza ivyo kumuvuga micro kwa none babizi se ubu ntago subira kubabwira utubabwira iki uza tuza twataka ni chap kiganiro ma erega bakeneye kuronka good news man induru ziki tuza turabakubita update kandi bambwiye ngo uzogaruka uzuzanye inkoni umve wallahi ndabapiga fimbo ya Musa kandi uzanambaye ni kanzu ya Musa kandi ndagiye nta birefu bye bye hasta la vista